公司在那面是啥个级别呢？那人家也依然来没有有团队过呢。那你们卡巴达夫呢？我们上个发来的人家，你们记得不记得？就是那个罗杰来呀，看喏，你发发的罗杰，给啊，给我看看那个人，那你比发来什么上啊？身体里头的那个米呀，然后我一个地台湾喏，公司在罗杰人，那个十月十号的啊，你们现在都叫个罗杰来罗天厨江天厨堂的啊，你们帮我什么上啊？发来的那个人呢？Cukup do lang tau pulau ayam dan ang muda na ipanciana do ciri ciri yang tatawa ira ralayan. Ini maka apa tafu anan wuda ni pakap yang sesangan. O ira ralay meyau yau do dia wat hantu dan nyeram. Dan macil lupa cua do rara kudu jua ralaya kanu kakanakan do lang tau kusya dan ngayan ma pakap ya na so santi di tidu dan ngada ni pakap ya kiti tawan na no ipung su do ira lan. Maka siwa su hao ni mesya do lang tau do tin su tang do dangan. Ni ma pangai siya sukma sanga fare dan nyerayan. Aro siya kilian tanya ma macil lupa tungan dangan.当初我们在做这件事情，地震证明的原因是因为有人要去钓鱼，他就用坦克人的方式，我要去坦克那边钓。还有位老人家要坐公车，他跟公车小姐说要去哪边下车，公车小姐是当地人，他就不知道那个地方是哪里。那过去因为已经拍过这个空拍图，可是那时候发现一个问题，就是老人家从空拍图上没有办法去认出说那个地点在哪里，所以那时候在讨论的时候，我就提出一个想法说，不然我们来做那个立体地图。Karena kita no tahu dengan no dan pindah ke penyiraya, kita tahu no dia tampung serta doi ralan. Mta yang mendung dengan siana, rudanga kmiyidani si bandu ingat rudanga yakmiyidano iralayan.Udang kami aru udang udang pinpangannya pat patek no ya lamap na kaskan na mga nan kawaunan no ak may tufil na no ak may siya kitikitawan na no pungsyon. 70年当中我们很习惯讲这个是狼岛村，这个是玉里岩，这个是五孔洞，它把我们传统非常传统的名称把它覆盖住，用这样的方式就是让我们的孩子能够知道我们的部落叫什么名字，让他们在部落的名称当中去学习我们的文化，因为有很多地名是跟文化有直接的关系。Manya siya kalian tado jura lai ya mo kakasan do dangam tukutukun siya kano iwi walam tado pong sam yanani mikuna yanu wuriya yak miya ni kabengbeng anan ya bota so ngarang ngaran do tao do pong san umurapan si panya do siyo waka do gukusuan so tanah fang ninda nyira yak masanga makdeng ayi ciri ciri jung tado pong sam makdeng dangam mi nak nak mara nyira yan wak misukang yudana misna uliana no mi ngarang-ngarang nuk masang kakakasan dudangan tapi pakasta da siyan makmasya malapay wam matmut da yan sungung yudang ngarang na duk masya pungso tadoy lalang pagkatan pinyin.